Bonswar e byenveni pour Tête à Tête. En plezir pour rezwenn nou. Ozordi nou koz lanvironnman e konservasyon Vallée de Mai, sit leritaz mondyal UNESCO pour sa lannen, le 9 Desanm, selebre 40 an deza. Fondasyon Zil Sesel, SIF, ki zer sa sit, pe organiz plizyer aktivite zisteman pour selebre sa bann lakonplisman. Ozordi dan Tête à Tête nou koz avek sef SIF, sa i Dokter Frauke Deglow, lo bann lakonplisman ensi ki bann defi ki sa sit pe fer fas avek. Alor, Dokter Deglow, bonswar, byenveni dan Tête à Tête, en plezir pour annan ou dan progranm. Bonswar Patsy, e mersi pour donn nou sa loportinite pour koz lo Vallée de Mai. Zisteman, nou pe selebre, nou dir nou pe selebre 40 an Vallée de Mai. Eski i annan keksoz pour selebre? Mon konnen pour dir i annan defi, i annan vol, i annan menas dife, i annan bokou travay konservasyon, wi, ki'n ganny fer. Ki nou pe selebre egzakteman dan sa 40 an? Dan sa 40 an, nou pe selebre ki Sesel, pandan bann dernyen letan, in debout fer sa sit reste vreman dan en leta ki i parey 40 an pase e pli avan tou, savedir in fer sir ki sa landrwa i annan ankor sa bann valer ki i ti ganny servi pour dekrir li 40 an pase. E sa bann valer i spesyal akoz sa bann valer i zis egziste dan en fwa dan lemonn. Nou annan en landrwa ki zis egziste en fwa dan sa lemonn, dan sa leta, avek sa bann plant ki nou war, bann zannimo. E sa sikse ki nou pe selebre i la ozordi pareyman. E dimoun i kapab antre dan en landrwa ki ti egziste petet dan 300 an pase pareyman. Selman en sit ki nou pou dir, kekfwa nou Seselwa letan nou tande, wi, nou konnen, nou dir Vallée de Mai, nou fyer. Me selman konbyen nou Seselwa ki'n kapab met lipye dan Vallée de Mai? Pa en landrwa ki neseserman atir Seselwa, plito bann viziter etranze. Eski ou satisfe dan sa 40 an ki Seselwa in konpran ki mesaz Vallée de Mai? Mon krwar ler en landrwa i lanmenm la avek ou, petet parler nou pa apresye li parey sa dimoun ki pe vin vizite. Par egzanp, en ler, wi, ou kontan ou aranz ou lakaz, be ler dimoun i vin vizit ou, i dir, "O, be gete ki mannyer i zoli," be ou'n fini bliye i koumsa. Be Vallée de Mai, si nou get lo sif bann viziter, i annan zis 2% dan tou bann viziter ki pe vini, Seselwa ki pe vin vizite. So, mon pa pe koz ou bann marmay ki pe vin avek lekol, lot, lot. Mon zis pe dir ou, sa Seselwa ki vini dan li menm, akoz petet i annan viziter kot li pour anmennen, bokou fwa, i zis 2% tou sa bann viziter ki nou gannyen, ki en pti gin. 2%, nou ki pa'n fer piblisite pour atrakte lezot Seselwa pour vin gete akoz sa sit i enn vreman leritaz mondyal, oubyen SIF in fail lo sa kote, ou pou dir? Mon krwar SIF i fer bokou akoz, dan lesans ler nou pe fer bann aktivite, ler nou donn pri, anefe nou sponsor lapri ki tiket bato pour vini, nou fer letour avek ou, nou eksplike. So, me selman petet parler, ler keksoz i vreman la, i difisil pour nou realize ki mannyer i spesyal, wi. So, SIF i osi tou pa sarz Seselwa, par egzanp, i annan lezot landrwa, ler ou vin vizite, ou bezwen peye. Be nou, nou'n deside, nou pa pou fer Seselwa peye e nou pa pou sanz sa akoz nou war li enportan ki Seselwa osi i konekte avek son leritaz natirel avek Vallée de Mai. Nou kontan koz reveni Vallée de Mai, nou pe dir, konnen sa kantite touris i vini, tiket mon krwar i apepre 450 roupi, si mon pa tronpe, pour le moman la, par personn. Ki kantite reveni eski sa landrwa i zenere par an? I depan, akoz parey nou konnen nou ti annan letan COVID, be selman nou'n deza arive fer par lao 40 milyon dan en lannen. So, i vre, avek en 100 000 viziter, ki ou annan plizyer posibilite, so savedir annan tiket lantre, nou annan en pti laboutik, nou annan en pti kafe, so i annan tousala, ler ou azout ansanm, i tonm dan bann sif koumsa, par lao 40 000 yon roupi. En ta larzan, ki zot fer ek sa ta larzan? En ta larzan, wi. Be, parey ler nou pe koz larzan, parey nou konnen, Vallée de Mai i osi tou pe siport tou sa bann travay ki pe ganny deroule lo kote Aldabra. So, e Aldabra i lwen, lwen, lwen. Mon krwar tou dimoun i rapel, pa tro lontan pase nou ti pe koz lo bann proze pour tir lera avek SATT. Ler sa bann sif i monte, tou dimoun i dir, be, ki mannyer? So, Aldabra i vreman ser pour fer marse, apard ki zis ou anmenn marsandiz, loperasyon, lot, lot, akoz i telman lwen. So, sa larzan i ganny partaze avek sa. Apre resers li menm, resers i ser pour fer resers. Akoz ler ou bezwen fer bann travay dan lab, ou annan bann kou. So, an gro, sa larzan i ganny servi koumsa, me nou osi tou, nou war li enportan pour nou angaz nou avek community. So, savedir nou osi tou nou servi larzan pour nou bann progranm outreach, education, parey mon krwar zot tou zot konnen, Praslin, dan bann letan vakans, nou toultan nou annan bann progranm pour bann marmay pour vini e pas letan avek nou, pa zis pas letan, be aprann keksoz kot nou. So, i annan plizyer fason. Sa 30, 40 milyon, savedir i remars dan Fondasyon Zil Sesel, zot donn gouvernman en poursantaz? Dapre lalwa, nou pa bezwen donn gouvernman en poursantaz, me selman ki nou fer, nou osi tou nou anmas larzan, parey nou tann koze Aldabra House, e Aldabra House i en proze, kantmenm nou ti'n shelve li en letan, in retourn lo nou latab, nou anvi fer li, so Aldabra House osi tou i bann proze ki pou bezwen en larzan. So, SIF pa'n zanmen al kot gouvernman pour dir pour nou fer tel proze, donn nou larzan dan ou bidze. So, SIF toultan in fer en fason pour travay avek sa larzan ki li annan. So, si neseser, par egzanp, Aldabra House, nou bezwen pran en loan, kantmenm nou fer tou sa larzan, nou bezwen still pran en loan pour kapab fer bann proze koumsa. Sit Vallée de Mai, tre enportan, tre koni, i annan UNESCO ki vin avek. Eski UNESCO li i kontribye pour dir, be, gete, mon a ed zot ek en pti larzan, zisteman pour zer sa landrwa ki en sit leritaz mondyal? Dan bann letan ler sa konvansyon i ti vin an plas dan 72. Sa bann letan, bann dimoun pa ti met en financial mechanism parey nou pe dir li ozordi, avek parey CBD, parey lezot konvansyon ki dan lanvironnman, konmela zot i annan en financial mechanism. Be pour sa bann konvansyon parey World Heritage, i pa egziste. So zot menm zot napa en larzan ki pe vini, ki zot kapab distribye avek bann sit, akoz ler nou pe koze nou bann sit mondyal, i annan en kantite zot. So nou pa pe ganny ni en sou avek UNESCO, e UNESCO i dir servi nou label, parey en branding, parey ler ou annan en Coca-Cola oubyen en Adidas, servi sa pour dimoun konnen ou sit e ed ou avek finans. So, koumsa i marse. Selman tanzantan osi nou tann resers pe vin get nou Kato Nwar, pe vin get bann lezar andemik, pe vin get bann palm li menm. Sa bann dimoun ki vin fer resers, zot pa kontribye zot osi? Sa bann resers ki pe vini, nou pa pe pey zot. So, zot vini, zot i annan zot bann proze ki zot diskite avek nou, nou tonm lo en lakor ki mannyer resers pou marse, e zot, zot pe finans zot prop lekor. Unless ki nou, nou dir, ok, akoz nou bezwen fer sir nou annan en kontinyasyon, nou toultan nou bezwen annan menm lenformasyon ki ganny anmase, ki nou, nou pe peye resers. Selman, normalman, tou bann resers ki pe vini sorti an deor, zot, zot i annan zot prop finansman ler zot vini. Ok. I annan bann menas, i kontinyen, parey mon'n mansyonnen pli boner, sa bann defi ki zot fer fas avek, vol, mon konnen en letan ti ekstrememan bokou. Ki sitiasyon an se moman? A sa moman, mon krwar ki bann louvraz ki nou'n fer avek outreach, avek education, mon krwar i annan en pti diferans, parey mwan pase nou ti annan sa mars, nou'n marse pour fer konnen ki vol kokotmer pa en bon keksoz pour fer. So, mon krwar i annan en konprenezon zeneral, e mon krwar i annan en konprenezon ki si nou pou vol kokotmer, nou pe vol nou prop lefitir. So, a sa moman, nou ase satisfe avek sitiasyon. Dife. Dife, nou'n ganny, nou'n rod finansman avek an deor, avek bann lorganizasyon enternasyonal pour nou annan bann pli bon lekipman pour konbat dife. E i annan en nouvo set ki'n vini zis lannen pase. So ki nou met an plas, bann laponp, tou bann lekipman ki neseser. E parey ou konnen, si i annan dife, nou osi tou, nou toultan nou la, nou pe ede dan nenport landrwa Praslin. Si i Park Nasyonal oubyen an deor, nenport landrwa nou la, e sa bann lekipman toultan pe ede osi tou. So nou pa pou dir, oh, sa i zis pour Vallée de Mai. An zeneral, i annan en proze osi tou ki'n fer bann alert. So ler ou antre dan Park Nasyonal konmela, si i annan lareses e i fasil pour dife i pran, i annan en flag rouz ki pou dir ou fer atansyon, parey petet en ler sa ki fimen, i zis pa anvoy son bann sigaret an deor koumsa. So, i annan bokou louvraz osi tou ki'n ganny fer lo sa. Nou konnen pour dir sa sit i vizite par bokou, bokou viziter etranze, parey nou dir, e Praslin i enn bann zil ki depan gran kantite, gran parti lo tourizm. E toultan nou koz lo sa balans ant viziter, touris e konservasyon. Eski i annan en balans? Eski zot pe vwar en balans akoz sa kantite dimoun ki ou pe dir i vizit sa sit dan en lannen? Ki mannyer ou vwar li? Eski nou lo bon semen? Mon kontan ou demann mwan sa kestyon, akoz, wi, sa viziter i anmenn resours pour nou kapab fer marse nou louvraz, me selman i enportan ki nou monitor sa e ki nou pe al fer, akoz la nou'n arive ki nou par lao 100 000 viziter par an. Nou'n realize ki i enportan ki nou konpran byen si sa bann vizit i annan lefe lo sa ekosistenm. So, sa lannen avek sa lannen ki pe vini, spesifikman, nou pou fer bann asesman spesifik pour nou konnen si sa bann viziter i annan lefe negatif e si nou bezwen fer serten sanzman. Par egzanp, Cat Cocos, ler i arive bomaten, tou dimoun i ariv an menm tan. So, ou annan en gran kantite viziter ki pe vin bomaten, be petet i enportan pour nou i annan plis dan apremidi. So, i annan bann lazans ki deza pe fer zot bann vizit apremidi, be petet nou bezwen zer sa en pli bon fason ki nou napa sa gran kantite an menm tan ki pe vin vizite, akoz i annan bokou fwa ankor dan vale ou antre e ou sorti ou tousel. So, i en fason ki mannyer ou pe anmenn ou viziter, keler, petet sa ki nou bezwen gete, definitivman. Ser Seselwa fas a ser etranze, mon konnen i annan bokou syantifik Seselwa, me selman, eski zot ganny priyorite dan nou Vallée de Mai, oubyen tanzantan nou tann, nou konnen etranze pe vini, pe vin fer resers? Akoz i annan sa bann konsern. Lo kote SIF ki nou, nou'n realize, nou louvraz i kapab zis lo sa nivo ki nou bann dimoun ki travay avek nou i annan sa nivo. So, SIF i vreman envesti dan resours imen. Nou annan scholarship, e i annan bann manrmay ki travay dan vale ki'n ganny scholarship pour fer zot bachelor kot Liniversite Sesel. So, nou pe siport Seselwa en kantite akoz nou konnen si nou, nou ki pe fer sa bann resers, i annan bann lenformasyon ki nou osi tou nou pou kapab pli fasilman kontribye Sesel. Si ou annan resers Seselwa pour eksplike, i pou kapab eksplik an Kreol, en etranze pa pou kapab eksplik li an Kreol. Ou toultan bezwen en translator, ou konnen. So, non, pour nou enportan ki lasyans i vin en keksoz ki ganny fer par Seselwa, me selman i enportan ki ou pe kolabore, ou pe fer kolaborasyon. So, i pa zis Seselwa oubyen zis etranze, akoz an deor, bann dimoun i annan ankor lezot resers, fasilite ki nou Sesel nou napa akse avek. So, i enportan si en reserser i vin sorti deor, i ganny konekte avek en Seselwa ki pe travay la pour fer bann louvraz ansanm. Akoz koumsa nou pou al pli vit ankor. So, i pa zis enn oubyen lot, selman pour ou annan sa kolaborasyon, ou bann dimoun, nou Seselwa, nou bezwen lo sa nivo ki nou pou kapab koz menm langaz avek sa reserser ki pe vini. Selman ou pe envestir ladan deza. Nou pe fer sa atraver scholarship. E nou ase satisfe akoz marmay i serye avek zot letid. Ou annan serten staff pou dir mwan apepre, ladan konbyen ou pou dir ki pe aktyelman syantifik, spesifik? La, kot Vallée de Mai, nou annan en tim ki apepre en 5 a 10 marmay ki zis travay lo nivo resers. I zener larzan, sa bann done letan nou ranmase, nou ganny larzan avek sa, ki mannyer nou benefisye? Letan nou pe fer, konnen ou pe fer resers, resers i pran bokou lannen, i koute parey ou dir, pran bokou letan. Wi. Ki nou gannyen finalman apard sa done? OK, sa resers, sa lenformasyon, e sanmenm sa resers en ler i difisil pour fer sa konpran. Resers i enportan akoz i donn ou lenformasyon pour deside, pour fer sa ki byen. So, resers i enportan pour nou fer sa ki byen e pour Vallée de Mai reste sa sit eritaz mondyal. So, be apard sa, sa resers osi pe kontribye lo lezot lanatir Sesel. So, i akoz Vallée de Mai i en pti landrwa Praslin, be selman lanatir Sesel i dan menm konteks. So, bann lenformasyon ki nou gannyen, nou pou kapab fer li, an gro, mon donn ou en legzanp, black parrot. Black parrot, en resers ki nou fer pour plizyer lannen prezan. Be black parrot, i pa zis asize dan Vallée de Mai. I osi tou, i Zimbabwe, i al Fond Ferdinand. So, i partou sa black parrot. So, sa resers, i pa zis pe benefit Vallée de Mai li. I benefit bann Praslin antye, konmsi ki nou devret fer, ki nou pa devret fer, lo kote black parrot. Bann desizyon ki neseser. Enteresan. Dokter Dogley, en kestyon ki nou demande, i annan kokodmer, i annan tapye kokodmer, tapye palm, Zarden Botanik Mont Fleuri, i annan kokodmer Vallée de Mai Praslin, SIF i zis laba. Isi, se en lot lazans ki pe zere. Akoz zot pa'n enterese pour met botanik ansanm? Ki diferans? Mon krwar botanik i ti'n etabli apepre 100 an pase, e i ti etabli pour fer en koleksyon bann plan ekonomik pour nou, pour sa bann leta dimoun konnen Sesel, ki sa bann pye nou kapab plante, ki sa ki marse lot lot. So, i ti parey en pti stasyon resers pour zot konnen ki mannyer pour, ki bann plan pour fer sanzman dan devlopman Sesel. Now, Vallée de Mai i en landrwa ki pa'n ganny bokou enterfer avek zonm. Wi, Praslin ti annan dife, e nou konnen dan Vallée de Mai osi tou i annan kokodmer ganny plante, be selman li en natural ecosystem. So, sa son diferans ant sa de, e botanik i tonm an sa moman SPGA, e zot pe get li dan zot konteks parey zot zer zot bann park nasyonal, lezot landrwa. So, mon krwar i byen i avek park nasyonal, e Vallée de Mai avek Aldabra i anba SIF ansanm avek Fond Ferdinand. Byento i ava fer, anfet, in fer en an depi ler nouvo board in ganny apwente an Mars. E eski ou pou dir ki zot focus, zot bi, zot vizyon travay in sanze avek board avan? Kwa ki'n sanze, kwa ki zot pe fer diferaman pour Vallée de Mai avek board oparavan? OK. Mon krwar SIF, kan in arive la, in grandi, in la depi 44 an, sa lannen, in ganny aniverser 44 an an Fevriye. E so, ou annan en lot SIF pour travay avek. So, sa board avan, i ti annan en SIF ki ti bezwen ganny nourisi, bezwen anmenn li, bezwen gete kote nou pe ale. Ben, sa nouvo board la, i pe get vreman bann priyorite stratezik, ki sa ki enportan pour SIF envesti ladan, met zefor ladan, e osi tou bann defi ki nou annan lo kote Vallée de Mai, lo kote Aldabra, in sanze. So, sa board i bezwen get sa bann defi e ki mannyer SIF i pou kapab fer sir ki nou pou adres sa. Mon donn en legzanp. Tou sa bann letan nou konnen Seselwa i difisil akoz sa kou, akoz bato, pa tou dimoun i konfortab lo bato pour ariv Aldabra. So, ben, i enportan pour Seselwa i konekte still avek Aldabra. I bezwen konnen kisisa Aldabra. So, pandan bann letan pase, Seselwa, 40 an pase, pa ti al vizit lemonn parey ozordi. Be ozordi, Seselwa al vizit lemonn antye, ou kapab dir, mon krwar. Be selman Aldabra i pa ankor konnen egzakteman ki pe pase. So, board SIF i bezwen pran sa an kont. So, nouvo board i dir i vreman enportan ki nou annan en Aldabra House pour Seselwa, akoz i difisil pour ariv Aldabra, ganny sa ekspoze avek sa landrwa, par egzanp. So, wi, i annan bann sanzman e fason gete ki mannyer SIF i pou fonksyonnen, e enportan pour fer li akoz nou antre dan en lot staz. So, wi. Selman, Dokter, nou bezwen tande dan lepase, dimoun i konnen dir, ou konnen board avan, pa ki nou pe montre ledwa, ou konnen ti en pti lanpir, dimoun pa ti konnen ki zot ti pe fer, zot pa ti vizib, tou zot bann meeting, zot ti al deroul Aldabra. Li menm li ti en pti ganny vwar konman tre, tre anler laba, tre eksklizif, parey nou pou dir, en pti niche. Ki ou pou dir, ki mannyer ou pou reasir dimoun pour dir zot la pour Seselwa? Mwan, mon kapab asir zot sa avek, e petet sa osi tou en nouvo fason fer, avek bann dokiman stratezik ki pe sorti la. So, nou'n travay lo nou plan stratezik pour sa 5 an ki pe vini. E i kler ki SIF i pou fer. So, savedir nenport Seselwa i pou kapab dir, SIF ki pe al fer, e sa pa en dokiman kot ou bezwen lir 100 paz, i vreman kourt, i en dokiman senk paz, e ou donn mwan en lide la, petet nou devret met li an Kreol osi tou, e dan en fason ki nenport dimoun, even en marmay dan lekol, i kapab zis ouver li e kapab konpran li. So, i annan petet, i enportan pour i annan plizyer versyon pour nou bann dokiman. E dokiman i enn, be me, e osi tou i enportan pour si ou pe fer sa ki ou ganny ekri. Wi. So, nou annan bann assessment ki nou pe fer regilyerman e nou fer rapor avek board, e board i prezan i dir nou dan bon semen oubyen kote nou bezwen aziste. Par egzanp, dernyen board meeting ki'n fek deroule, in ganny raporte, dokimante dan Nasyon resaman sa semenn. Nou'n prezante Aldabra Management Plan Effectiveness Assessment. So, nou'n gete sa ki'n ekri dan plan, nou fer, oubyen kote nou tonbe. So, annefe, mon kapab dir ou, 60% dan plan, nou'n fer en tik, be selman louvraz i la. Selman sa eradikasyon lera ek sa, pa'n fer zot ganny gete dan en bon lizye, en bon legar. Akoz petet, lo premye moman, nou tann zis en sif. Nou pa'n konpran ki mannyer akoz sa sif, wi. So, mon krwar dan bann interview ki'n swiv apre, in met an klerman ki Aldabra, nou pa'n war, be Aldabra i grander Mahé. So, si ou pou tir tou sa bann lera lo Mahé, zis mazinen konbyen pou arive. E la nou pe koz partou, tir net, konmsi ni enn ki pa reste. Savedir dan bann bout ros, dan bann partou ou bezwen arive pour met sa poison. Sa enn. Apre, so, savedir son grander. Nou pa'n koz lo la, nou'n zis dir i ariv tel kantite, be selman apre nou pa'n dir sa i en grander. Apre nou annan bann mangroves, par egzanp. I annan lezot proze ki'n deza seye pour eradicate lera lo kote Curieuse. Be Curieuse, sa i ti fail akoz mangrove li menm. Lera ti kasyet dan mangrove. So, ou bezwen ankor resers, fer resers ki mannyer ou pou fer dan bann landrwa ki vreman difisil. So, wi, mon krwar nou pa'n eksplike akoz sa sif i gro koumsa. Pa reste nou bokou letan, me selman mon le koz en pti pe lo bann aktivite ant la ziska le 9 Desanm, letan sa gran zour li menm, pou annan plizyer aktivite, ki mannyer sa Seselwa pou vwar li ladan. Mwan, dan mon lavi, mon'n vizit sit Vallée de Mai zis en fwa. Ti spektakiler, en tre bon leksperyans. Ki mannyer eski piblik, lepep Seselwa pou dan sa selebrasyon, ki mannyer nou pou vwar nou dan sa selebrasyon ki pou ariv le 9 Desanm? Mon krwar i enportan ki nou anmenn Seselwa plis kot Vallée de Mai. So, enn lide ki komite in vin avek, i pou fer bann night safari ki vreman spesyal. Savedir aswar ler ou vin vizite, ou pou war bann espes ki nocturnal, ki ou pa war lizour. E i annan en bon pe sa. So, sa i vreman ekstraordiner. Mon'n ganny sans fer sa plizyer fwa. So, mon pe envit tou dimoun, ler zot pou war night safari, enn fwa par mwan, i ganny fer, fer sir zot sign up for that. Epi osi tou nou anvi travay avek artis, akoz Vallée de Mai i en landrwa pour resers, wi, me osi tou en landrwa pour enspirasyon. So, i annan bokou artis ki'n servi Vallée de Mai pour en motif. So, nou anvi translate sa ankor. Nou anvi anmenn artis ankor. E petet, nou pe diskite, petet en bon lide pour anmenn Vallée de Mai dan kominote, par egzanp, petet fer bann paintings kot Seselwa ler ou pase, i ganny mazinen Vallée de Mai ti en bon landrwa pour al vin get en kou, akoz i vre. I vre ki ou annan even bann trwazyenm az, ki premye fwa zot in vin vizite, ler nou, nou pe fer kontak avek zot bann group e envit zot. So, nou pou fer nou mye pour, laport i touzour ouver, i ti toultan ouver, selman nou pou pli ouver li pour fer sir ki zot tann nonm Vallée de Mai, i annan tel aktivite vini, so nou pou fer tapaz pour zot vini. Mon dir ou mersi, ou avek ou lekip, mon konnen zot pe fer en travay malgre tou sa bann defi ki ou dir i annan. En dernyen mesaz ki ou annan pour sa enn ki li i ankor kontan vol koko de mer, oubyen ki li i fim son pti sigaret, i larg son pti tiz lanmenm. Ki mesaz ou pou annan sa enn ki pa ankor ganny konpran akoz i enportan protez Vallée de Mai? Mon mesaz pour en dimoun koumsa i ki zis mazinen ou napa Vallée de Mai. Zis mazinen i pou napa. So ler ou'n ariv Praslin, ou pase, napa en fore Vallée de Mai. Konmsi ki mannyer ou pou sorti ou? Ou pou realize ki i pa Praslin. So si nou pa arive ki nou annan en lot Praslin, annou fer sir nou tou met lanmen ansanm e mon ti a kontan servi sa loportinite ki mon annan la pour osi pour dir, wi, SIF i petet devan dan laliny pour fer sir Vallée de Mai i ganny zere byen. Me selman i pa zis en louvraz SIF li tousel. Nou travay avek en kantite partner, bann lorganizasyon, be avek bann tou dimoun, nou annan en plas pour tou dimoun pour vin ede. E nou konnen zot pe ed nou toulezour. Sa drayver ki anmenn viziter Praslin, Vallée de Mai. So, mersi bokou zot tou pour sa ki zot fer. E mon asire ki Vallée de Mai i pou kapab pli shine ankor. Mersi bokou, Dokter. Mersi bokou, Patty, pour sa loportinite ozordi. E vwala en size ki mon swete in enteres ou, lanvironnman, konservasyon, byensir, 40 an Vallée de Mai, le 9 Desanm sa lannen, depi ki en sit leritaz mondyal UNESCO. Mon swete ou'n aprann bokou size lo sa sit e in ankouraz ou zisteman pour al fer en vizit laba lo Praslin. Mersi pour ou ki'n swiv Tête à Tête ozordi. Nou pou donn randevou dan ankor en semenn pour en lot size. Ziska ki nou rezwenn, port byen e bonn kontinyasyon lo SBC.